Caan ṭha caan sunglawi in pe leh saltu kan Pathian hmaisa bik ah hmin thangṭhat um seh. Tuiṭum ah C Ministry feh tlangin Pathian thu kan hlawm awknak neta bik si ding ih, a request vekin thuṭhennak thu deuh kha siseh ti si ruangah, zumtu ṭuanman laksawng thuṭhennak hi, neta bik hi kan ruah awk ding si ding ih, Bible cang ka siar tam lo ding ih, sim phah in, ron sim thei vivo kan tum ding ih, kuat 2 Korin bung 5 cang 10 ka siar ding. Ziangahtile thuṭhen dingah kan zate in Khrih hmaiah kan ding leh ding. Zokhal a ṭha siseh, a sia siseh, a nun sungih a tuahmi vek cekci in a ngah ding. Hihi, a theology word kan ti pei cu zawng cun Bema Seat of Christ ti si ih, a Tuufano thuṭhennak kan ti pei cu. Hihi ngaingai te ti ahcun, thu va ṭhen lam ai hmanin, ṭuanman laksawng zem lam khi a va sawh sawn ih, cule Rom bung 14 ah khan, ka ron siar leh sal ta ding ih pakhat tein cang 10 ah, curuangah nannih hanghnah hangrah lawng eitu pawl, nan unau pawl ziangah so nan soisel? Cule nannih ziang hmuahhmuah eitu pawl, ziangah so nan unau pawl nan nautat? Kan zatein Pathian hmaiah kan ding ding ih, amah in kan thu in ṭhen ding a si. Ca Thianghlim sungah a nungmi Pathian keimah ih hmaiah mi hmuahhmuah in an khuk an bil ding. Mi hmuahhmuah in Pathian ka si kha an phuang ding, tiah Bawipa in a ti, tiah a um. Curuangah zozo khal kan zatein kan nunnak le kan ṭuannak thu cu Pathian hmaiah kan simfiang ciar leh ding. Himi hi, thuṭhennak, kan ruah awk dingmi si ih kan sim rero zo vekin pakhatnak ah, ṭuanman laksawng thu hi kan Bible ah hin, lukhum panga a rel ih, cucu kan ron sim dingmi si ding ih, pakhatnak ah hi ṭuanman laksawng thu te hi von sim ta ka duhmi pakhat cu ziang si tile, kan Lai Bible khan laksawng, laksawng, laksawng a ti rero ṭheu ruangah khai laksawng kha a ṭul maw si ti vek thusuhnak um ṭheu. Cun van ah cun laksawng cu a um ngaingai ke maw ti vek a um ṭheu ih, cun mi hrek in ziang an ti tile, rundamnak in pekmi laksawng ai bak van ah ziang laksawng hman a um lo ti zawng ih thusim khal kan ngai tam zet ding ih, cun hleice takin, a hiti zawng in van sim sehla, phundang ruat lo tein, kannih Baptist le kawhhran le phei ahcun, hi vek vancung ṭuanman laksawng ti vek zo maw, mithianghlim lawr ti vek maw, dispensationalism ti vek tla hi cu, zir aw lo tak, sim aw lo tak hi kan si ih, curuangah pakhatte van sim ka duhmi cu hihi, Jesuh Khrih in pekmi rundamnak kan comi ai bak laksawng cu a um maw si, a ṭul maw si, a um lo ding ti vek kha a um ṭheu ruangah hihi ziang ruangah a um, himi hin ziangha a tumtah si ke, himi hin ziang so a ṭulnak, ziang so a va langter ti kha a laksawng thu kan rel hlan te a malte van sim ta ka duh. Ih pakhatnak ah hi ṭuanman laksawng kan timi hi ngaingai te ti ahcun Jesuh rori in voi tam tuk a rel. Amah Jesuh rori ih a relmi a si ih a um lo ding ti men ci a si lo. Pakhatnak ah, ṭhinnak ah Jesuh in ziang a ti tile Matthai sungah, Milai Fapa cu a ti, Pa ih sunlawinak in siangpahrang vekin ka rat kha nan hmu ding. Cutikah mikip kha an ṭuanman laksawng pe dingin ka kut ah ka keng ih kha. an ṭuanman laksawng ciar hmu dingin pe dingin an laksawng cu ka khut ah ka keng a si, a ti. Amah Jesuh ih rori simmi si hi pakhatnak. Cuti a si ahcun laksawng kan timi, Lai ṭong ih laksawng kan ron timi kha, khami tak kha poinak cu rundam kan conak le Pathian thawi kan remawknak le kumkhua nunnak kan co theinak le Pathian fa kan si theinak cu ṭuanman a si lo ti kha kan zaten kan thei. Laksawng rori si. Curuangah rundamnak kan ngahmi cu kan uan awk thei tla um lo, ziang ruangah kan fel man maw, kan ṭuan man maw, kan thianhlim thei man maw, dan kan thlun thei man maw si loin, zumnak ruangih kan comi laksawng a si ruangah cu rundamnak cu laksawng a si kan timi a si. Tu cu Jesuh rori in ziang a ti? Cuih nun a nei zotu pawl in leilung ih thil ṭha an tuahmi vek ih an co dingmi a si ruangah laksawng a ti nawn lo ih ṭuanman ti si thlang cu. Curuangah hite hi Mirang ṭong in pakhat ka ron sim ta ding ih present kan ti lo asile gift kan timi cu laksawng kan timi cu si cu. Cule zuamnak ih ngahmi, he tiah mi tampi zuam a rero ih cuih zuamnak ih ngahmi kha Mirang in first prize, second prize, third prize ti si. Cuah khami prize kha um. Tui kan sim dingmi ṭuanman laksawng kan timi hi mi kan va zuam ciamco ih tampi kan zuam aw ih pakhat bul lawng ih va ngahmi ti lam a si lo. Curuangah himi hi first prize, second prize, third prize khal a si lo ih Mirang ṭong in kan sim sile reward ti si. Reward ti cu ziang maw? Ṭhatman, felman, aw, ṭuanman. Curuangah hihi ngainep mai ding a si lo. Cuti sile tui ka sim vekin Jesuh in ziang a ti? Matthai bung 6 khalah a sim ih, Luk bung 6 khalah a sim sal ih, kan hmuh ringringmi cu ziang a ti? Keimah ih ruangih hrem nan tong a si ahcun nan lungawi uh. Lungawi uhla lam uh, ziang ruangah vanah nan laksawng a tam a si. Sunrul le nget ih a siat theinak leilung ah hin nan sumsaw hi khawl hlah uh. Zianghman ih a siat thei lomi nget in siseh, sunrul in siseh, an siat thei lo, an ei thei lonak hmun vancung ah nan sumsaw khawl sawn uh, ti ve pawl. Jesuh ih simmi tam zet a um ruangah cuti sile, himi hin tui ka sim vekin, himi hin ziangha a ṭulnak, ziangha himi hin a va langter ih, himi hi ziangso a tumtahmi ti kha pakhatnak ah kan feng dingmi cu, kan Pathian cu, a ti. Kan Pathian cu pakhatnak ah himi ṭuanman laksawng thuṭhennak hin kan Pathian ih mizia, kan Pathian ih sinak kha ziang a va langter tile pakhatnak, kan Pathian cu thuṭhentu Pathian a si ti kha himi hin a va langter a si. Thuṭhentu kan timi cu thuneitu lo in thu a ṭhen thei lo. Thuneihnak sang bik neitu sawn khan a thuneihnak hnuai a ummi hnenah thu a ṭhen ṭheu ruangah himi tak hi kan Bawipa kan Pathian cu mithi siseh, minung siseh, an zate tlun ih thuṭhennak hi ziang ruangah a um ṭheu tile, mithi siseh, minung siseh, vanah siseh, leihnuai ah siseh, thil ziangkim parah kan Pathian cu thuneitu Pathian a si ih, thuṭhentu Pathian a si zia kha hi thuṭhennak hin kan Pathian ih sinak kha pakhatnak a va langter a si. Pathian min thangṭhat um seh. A pahnihnak, cuih thuṭhennak cun ziang a langter ṭheu? Kan Pathian cu thleidan nei ve lo, duhdan nei ve lo, Kanmah le kan ṭuan thei zat, kanmah le kan si dan vek cia ih thleidan nei ve lo ih, mikip parih thuṭhen ṭheutu, kan tuhmi vek cia in thil ṭha siseh, thil ṭha lo siseh, kan parih a thlenter ṭheutu a dingmi Pathian, a dikmi Pathian a si zia kha hi thuṭhennak hin a langter sinsin ih a fiangter sinsin a si ti kha kan theih a ṭul zet. Cuti sile hi ka tui kan run sim dingmi ṭuanman laksawng Mirang in five crowns tiah a ti. Curuangah himi lukhum hi panga lawng a um tinak kha si lo ih Baibal ih zumtu hrangih kan co dingmi a run simmi kha kan sim si mai. Himi lo hi lukhum hi Baibal ah tampi a um. Ṭhimnak ah Thupuan sung kan zoh asile upa 24 tivek pawl kan hmuhmi maw? Curuangah bung 4nak khalah an sui lukhum hmuahhmuah, an lukhum hmuahhmuah cu tuufano kehram ah an ret tivek pawl. Kha pawl kha tampi Baibal ah dang hmuh ding um lai. Asinain tuiṭum ih kan simmi cu zumtu nun nei zotu pawl in leilung ih thil ṭha kan tuahmi vek ih van ih kan va ngah dingmi laksawng kha tuiṭum ih kan sim dingmi si ti kha pakhatnak van sim ta ka duh. Himi thuhla ah keimah bulpak tak khal ih thusuhnak ka don ṭheumi cu ziang so tile, ziangtin an ti tile, "Sayapa, vancung ih ṭuanman laksawng a um ahcun co bul kan um ding ih, co lo bul kan um ding ih, kan hna sik aw lo ding maw si? Co ve lo pawl kan thin a nau tuk lo ding sawm," tivek kha thusuhnak a um ṭheu ih, cuvek thusuhnak kha ziang ruangah a um ṭheu tile, leilung ih kan um ruangah, lei dan in kan ṭuat ih, lei dan in kan ruat ih, lei hmuhnak in kan hmuh ṭheu ruangah, cuvek thusuhnak a um ṭheu kha kan mawh hrimhrim lo. Mithi thawhsalnak thu khalah Korin kuat khatnak bung 15 kan hmuh vekin, mithi thawhsalnak cu thih hlanah an feng ṭheu lo ruangah thawhsalnak zum lotu pawl in Paul ih zirhnak cohlang duh loin ziang an ti ṭheu? Cuti mithi thawhsalnak um ahcun kha ziangvek taksa so a neih ding ti vek ti. Bom ih a puah parh ṭhehmi pawl teh, aw, khavek pawl thusuhnak um ṭheu ruangah Paul in maw mi aa ti tiang ih ṭongkam a hmannak kha si. Ziangahtile minung cun kan hmuhmi le kan tonmi thil, kan theihmi ai bak ih sang in minung in khua ruah thei lo cu. Minung kan nunnak, kan lifestyle rengreng hi maw, kan thluak, kan khuaruahnak ih a ban tawk ai bak ih level sang in minung hi a nun theih lo. Kan fiangthiamnak dingah khuate kan um ahcun kan khuaruahnak kha khuate level tiang a thlen ruangah khuate ih um si in khuapi tuk ramdang si ṭal ih a nun theih lo. Curuangah tui ka run simmi tak kha i sik awknak um lo ding sawm, a lungawi le lungawi ve lo kan um lo ding sawm, ti vek a um ṭheunak kha pakhatnak kan theih dingmi cu i sik awknak kan ti vek, vuivainak kan ti vek pawl hi khuitawk in a ra ti le sual ihsin a rami a si ih, Satan ihsi kan neihmi, Adam ihsi hrin kan sinak ihsi kan neihmi minung hlunzia, sualzia a si ih, hi hmuahhmuah hi neh a si thlang ih, Satan khal hremhmun ah thlak a si zo ih, cuih vanram kan timi ahcun sual pakhat hman a um nawn lo ruangah zohman kan hna sik aw zik lo ih, zohman lungawi lo kan um lo ding ih, khatlam hiti ka run rel ke. A ziangvek lukhum hman va co lo kha sisehla, a lak ih rundamnak in pekmi laksawng ruangah hin kumkhua in kan lungawi ding a si. Pathian min thangṭhat um seh. A kei le nang in Jesuh Khrih ruang, Thuthang ṭha ruang ih voi tampi thawng a tlak ih lungto tiang den a tong ih a nun sung tam sawn thawnginn ih a hmangtu, anmah san lai ih hremnak bik, voi 30 le voi khat vuak, Rom mi hnen ihsin voi nga, Judah mi hnen ihsin voi thum a tuartu Paul le martar an nunnak thisen rori Thuthang ṭha ruang ih a hlan pawl khan martar an co ruang ih, martar an tuar ruang ih an comi laksawng kha kan va daw in kan va itsik hrimhrim lo ding. Ziangruangah an phu tuk ti kan thei ding hau kho. Itsik awknak thinlung kan ti pawl kha khi lamah um nawn lo ti kha a laksawng thu kan rel hlanah vun fiang hmaisa ta sehla. Culole ṭul lo ih ruah a um ṭheu ruangah kha, cuti sile pangate kha ka ron sim ding ih, a pakhatnak ah Korin kuat khatnak bung 9 cang 25 kan hmu ih, hihi Mirang in The Imperishable Crown tiah a ti ih, cucu ziang si tile a siat thei lomi a si cu. A siat thei lomi sui lukhum. Cucu Paul in tlanzuamnak thawi a ron ṭhim ih a ron sim rero mi kha si kha. Curuangah ziang a ti tile, Paul in tlanzuamnak thu a sim tikah mi in a siat theimi laksawng, a siat theimi lukhum hman laksawng ngah dingah mi in tlanzuamnak ih an tel tikah, hi lai ah Paul in Greek san lai ih Athens khua pawl ih zuamawknak phun tampi a rak hmu. Rom san lai ih zuamawknak thil tampi a rak hmu. Cutikah Paul in ziang a sim thlang tile ziang a thei tuk tile kha, lehzuamnak ih a teltu maw, a teltu hmuahhmuah in an zir lai ahcun daan fek zet an thlun ih an taksa an sawizoi. Cuti ih an zuam rero cu a vuai theimi pangpar kual lukhum met ngah dingah a si. Sikhalsehla kannih cu a vuai thei lomi pangpar lukhum ngah duh ah daan fekten kan thlun ih kan sawizoi aw ve. Curuangah hmuitin thleng suak dingin ka tlan ih thli lak a thawng mentu pa vek ka si lo. Lehzuamnak hmunah tel ciar uh tiah midang ka sawm rero hnuah keimah riangri hnonmi ka si pang ding ti phanah ka taksa ka hrem ih ka uk a si. A mawi nasa. Curuangah Paul in ziang a ti? A vuai theimi, a siat theimi, trophy maw, lukhum men maw, crown ti ruangah maw? Cumi co ding ih leilung ih lehzuamnak, tlanzuamnak ih a tlantu pawl hman in cui laksawng lukhum cu an co theinak dingah, cumi ih an co theinak dingah an taksa ih dawnkhamtu thil a simi thil hmuahhmuah kha an sawizoi ih daan fekten an nei ih, cutivek an taksa an uk aw ih an control aw a ti si cu. Curuangah cuvek a control awtu pawl cun laksawng an ngah ṭheu vekin kei khal tlanzuamnak ah midang kha tel ding ih sawmtu si cingin keimah riangri hnonmi ka si ve lonak dingah le cuih a vuai thei lomi lukhum co ve ding cun ka taksa hi ka uk ih ka sawizoi ih daan ka thlun ih ka taksa rori tlunah hin daan ṭha zet ka thlun ih ka taksa hi ka uk aw a si. Pathian min thangṭhat um seh. A thupi nasa hihi. A tikcu lai si ruangah malte ka van rel ding ih World Cup kan ṭheh fel cia ih tui World Cup ih an ngahmi trophy pi van ngah ding hmanin kha kumkhua ta hman si lo maw? Neih ta ta hman si lo maw? Himi ngah ding hman ih annih in kan suak le suak lo, kan um le um lo hman rak thei lo tu a Messi le Ronaldo fan pawl kan buai cia. Ka sim duhmi cu ziang si tile a sunlawi zia kha maw khai trophy kha. Curuangah himi hi Messi le Ronaldo khal cu a mak ve em em cu. Kum 39, 41. Hitiang hi mino tete kum 20 rual pawl thawi do aw tak hi an sit thei lai ih, hi tluk ih bawlung sit thiam mino tam lai ih, an min an thiamnak kum hi zat an kilkhawi thei hi a mak tuk ho kho. Cuti a si ahcun Ronaldo in Messi in tui an kum zat sisi in tu vek ih sit thei dingin, tu vek ih thazaang nei dingin, an thiamnak control thei dingin pakhatnak ziang an tuah kan thei ṭheh. An taksa kha dan an thlun ih ei ding le ei lo ding, tuah ding le tuah lo ding, ṭha tein an taksa kha an control ih sikan an nei ih, tuini tiang an thiam lawng a si lo, tui an kum zat si cing ih hi tluk tiang ih an leh thei hi maw? Ei ding le ei lo ding, in ding le in lo ding tiang, ṭha tein ih caan tiang dan nei thlep thlep in an taksa kha an control ih an uk thei a si. Cuvek pawl cun a siat thei lomi lukhum kha an co ding a si. Pathian min thangṭhat um seh. Cumi cu si Paul in ṭha tein simmi. Van cu van sim lo, leilung hmanah tui kan sim vekin Messi le Ronaldo an ngahmi laksawng hmuahhmuah kha anmah vek ih sikan nei ve lo, min nei lem lo pawl an va thiknak he, an va soiselnak he, leilung hmanah ka simi si cu. Sual um nawn lonak, Adam ih kan hrinnak ih kan neihmi kan thinlung, hi tisa thinlung a um nawn lo hnu le phei cun zohman kan hna a sik aw lo ding so khaw. Ziang ruangah? Mi in cuih laksawng cu an co tikah, aw, cotlak rori an si ti kha kan theihpi ding ih, cotlak rori an si zia le Pathian in a pek hai tikah duhdan nei lo Pathian a si zia, a dingfelmi Pathian a si zia kha khami khan a langter sawn ding ruangah zokhal lungawi lo um loin kan lungawipi ding so khaw ti kha pakhatnak ah a siat thei lomi lukhum ti kha cucu kan co dingmi simmi si. Pahnihnak ah the crown of rejoicing tiah ti, hihi lungawinak sui lukhum ti si. Cucu crown of rejoicing kan timi te kha Thessalonika kuatkhatnak bung 2 cang 19 ah khan a um ih, himi te hi kan Falam Bible ah hin a lukhum ti zawng te, crown ti te kha a run lang lo ih, cucu a siar in ka run siar ding ih, a lang lo ruangah Mirang ṭawng te kha, a crown te kha Bible a um lo pi, kan Lai Bible a um lo pi ti zawng in kan ti pang lonak dingah ka run siar ve leh ke. Cang 19nak, Thessalonika bung 2 cang 19 kuatkhatnak maw? Thungai ti ahcun midang niamter cuang loin nanmah hi kan Bawipa Jesuh a ra thlen sal ih nehnak thawn a hmai ih kan din tikah kan ruahsannak, kan lungawinak le kan hmaihngalnak nan si ding. Nanmah hi kan hmaihngalnak le kan lungawinak taktak nan si aw. Kha vete kha a lukhum ti, a crown te kha maw, kan Lai Bible ah khan a um lo ih kan lungawinak nan si ti lawng kha a si ruangah ti ka sim vekin a Bible ah um lo ti vek tla Lai Bible lawng kan siar le um thei ruangah a Mirang te kha ka run siar ta ke. For what is our hope, or joy, or crowns of rejoicing? Are not even these the presence of our Lord Jesus Christ at his coming. Himi te tak kha crowns of rejoicing a ron timi te kha lungawinak sui lukhum ti si cu. A crown te kha sui lukhum kan ron ti men i. Curuangah lungawinak sui lukhum hihi tui kan sim vekin zumtu pawl in nun kan neih hnuah rundamnak laksawng i in pek hnuah cui nun a nei zotu pawl in Thuthang ṭha kan sim ruangah maw, Jesuh Khrih kan duhdawt ruangah maw, kan taksa kan serh thianghlim i kan uk aw i, cu lawng si lo kan ti thei tawk i Bawipa in fialmi hna kan ṭuan i, leilung i kan nun sung i Bawipa kan rennak ah hin kanmah le kan tlak awk dan ciar khan laksawng in pek dingmi a ron sim si cu. Cucu lungawinak sui lukhum tiah kan timi si i, pathumnak ah the crowns of righteousness kan ti, dingnak sui lukhum ti kha si. Himi hi zo pawl in an co ding ti le Timote kuat hnihnak bung 4 cang 9 ah Paul in a simmi te hi a mawi ka ti tuk i, hi Paul i simmi hi a ziangmaw caan i Paul i dinhmun le sinak ka ruah le phei cun Timote kuat hnihnak a simmi ka siar ah hin ziangmaw caan ah cun lungtla a zur i, ziang ruangah Paul in Thuthang ṭha ruangah hremnak hmuahhmuah a ton ṭheh hnuah tlanzuamnak khan ka ti thei tawk ka tlan i zumnak kha ka thlauthla dah lo a ti vekin Thuthang ṭha ruangah Rom cozah in a thu an ṭhen zo i a thi ding ti thei a cia in a taksa rori kha biakṭheng parah thawinak pe ding in ni le tikcu caan hngak in a taksa a kaa i Jesuh Khrih rundamnak Thuthang ṭha a sim lawng si lo, thawng a rak tlak lawng si lo, biakṭheng par rori ah a taksa pum hlan in Rom cozah a hngawng an tan thlang ding ti theih hnu ah ni netabik thurocah seherh zetin Timote a simmi sungta a si. Ka ron siar ding. A cang thei tawk in ka hnenah rak cing zuam aw kha ti ka ron simmi te kha a thucahnak si cu maw? Curuangah himi a ron sim, a ron sim tikah ziang a ti ti le netabik ah cun a ti si cu. Kei cu a ti, ka taksa rori hi biakṭheng parah ka pek caan a thleng thlang ding. Cang 15 sin ka siar ding. Nangmah khal ralring aw, ziangahtile anih cu kan Thuthang ṭha kha thih ngam i a eltu a si. Thurelnak i ka suah hmaisa bik ṭum ah zohman in in ṭanpi lo. An zaten tlansan ṭheh a si. Annih cu Pathian in mawhthluk hai hram hai seh. Asinain Pathian cu ka hnenah um i thazaang i pek. Curuangah kan thuthang cu tlamtling zetin Zentail mi hmuahhmuah thei dingin ka sim thei. Cule thihnak sungin ka luat a si. Bawipa cun siatnak hmuahhmuah lak ihsin i runsuak ding i a vancung uknak sungah him tein i luhpi ding. Amai hnenah sunlawinak cu kumkhua in um camcin seh, a ti. Himi ah Paul in a thih zik zongah thucahnak a tuahmi i ka duh zetmi cu cang 6nak te kha si. Kei cu raithawinak i hlan ding ka si caan a kim thlang. Hi leilung nunnak hi ka tansan caan a cu zo. Tlanzuamnak ah ka ti thei patawp in ka tlan zo. Tlanzuamnak a netnak tiang ka thleng zo ih ka zuamnak khal, ka zumnak khal thlauthla lo tein ka pom hnget zo. Atu cu kan Bawipa a dingmi thuṭhentu bawi in kha himi tak himi ti ka ron simmi. Ziang ruangah maw himi ṭuanman laksawng thuṭhennak hi a um? Kan Bawipa Jesuh Khrih cu, kan Pathian cu sual thuṭhennak ah a ding zetmi Pathian a si lawng si loin, ṭhatnak lam thuṭhennak khalah a dingmi thuṭhentu a si. Mi in an ṭhat man, an ṭhat zat laksawng pe ṭheutu Pathian a si zia langtertu a si. Kha maw? Bawipa a dingmi thuṭhentu Bawipa in cuih ni ih i pek dingmi nehnak laksawng ka hrangih in retsakmi in i hngak. Cuih laksawng cu dingnak sui lukhuh a si ih kha. Pathumnak dingnak sui lukhuh maw? Dingnak sui lukhuh a si ih ti. Keimah ih hrang lawngah a si lo. Duhdawtnak thawn amah a langnak ding a hngaktu hmuahhmuah hrang khalah a si ve. Cuih dingnak sui lukhuh cu zoi pawl hrangah kan Bawipa Jesuh Khrih ratsalnak kha a mithiang pawl a run laknak ding ih kan Bawipa Jesuh Khrih ratsalnak ding hngakhlap ṭiaṭia in hngakhlap zet ih a rak thlirtu pawl hrangah a si ding. Curuangah Rom bung 8-nak ah ziang a ti? Pathian fale kan sunlawinak dingmi cu sirsiammi hmuahhmuah hin an hngakhlap ṭiaṭia. Cumi kan Bawipa Jesuh Khrih ratnak ding hngakhlap zettu pawl cu zo pawl maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih ruangih hremnak a tongtu pawl, leilung ih zalennak a ngah ve lomi pawl, an covo a co ngah ve lomi pawl, thangṭhatnak coban ve lotu pawl, leilung hi umnak tlak ah ruat loin kan Bawipa Jesuh Thuthang ṭha sim le a lungawiter le a duhmi duh ve ih a huatmi hua ve ih leilung ih um cing hin leilung hi kan khualtlawnnak ram a si ti ih leilung tlaihsan lo ih kan Bawipa Jesuh Khrih hrangih nun hlan ih a tuartu pawl, cumi pawl cun hau khaw, "Aw, amen, Bawipa Jesuh, ra thlang aw," tiah an ko ṭheu. Cumi Jesuh Khrih ratnak hngakhlap em em ih a thlir rerotu pawl in a ti si cu. A rak hngaktu pawl in cuih dingnak sui lukhuh cu an co ding a si, a ti. Himi hi ka rel ṭheu ih van sunlawinak thlarau ih hmuh feng lo ahcun, hmuh fengmi, theih fengmi um lo ahcun a hngakhlap um lo ih Rom bung 8-nak ih a sim vekin sirsiammi dang pawl, sirsiammi thil dang hmuahhmuah hman in hngakhlap zet ih an thlir lai le hngakhlap ṭiaṭia ih an um lai ah kannih zumtu pawl in kan rak hngakhlap lo hi cu a mak a si. Ziangruangah a sunlawinak ngaingai thlarau mit ih kan hmuh feng lo ruangah a si thei. Curuangah zumtu hmaisa pawl rengreng hin an hngakhlap bikmi le an duh bikmi le an ruahsannak bik cu anmah rundamtu Bawipa Jesuh va tonsal ding le a ratsalnak ding ni le a sunlawinak ṭawm ve ding ta rori kha an ruahsannak bik a si. Sikhalsehla tulai zumtu tam sawn hi cun, kan va thih hnu ih kan thlarau in van sunlawinak a co ding hi cu kan lungawi kan hnangampi nain leilung kan nun sungah hin kan buaipi bikmi le kan rel tam bikmi cu leilung thluasuah, lei thluasuah, lei nomnak ta rori si ih leilung ih thluasuah ta rori kan tlaihsan tuk hi cu van sunlawinak le lei sunlawinak a ṭhim zia le a tanawk zia thlarau mit ih kan hmuh feng deuh lo ruang thla si mai thei. Kha palinak, The Crowns of Life, life ti si i, cucu nunnak sui lukhum ti kha si. Hihi James bung 1 cang 12nak le Thupuan bung 2 cang 10 i kan hmuhmi kha si. James bung 1 cang 12 ka rawn siar ding i, hniksak harsatnak a tuar i hngette i a ding theitu cu mi thluasuak a si. Ziangahtile cubangtuk hniksaknak a neh thei ruangah Pathian in amah a duhdawtu pawl hrang i a tiam ciami nunnak sui lukhum a ngah ding. Aw, khami tak kha nunnak sui lukhum kan rawn timi palinak cu si i, himi hi hniksaknak tampi tuarin sual i tluknak dingah maw, Thuthang ṭha dungtun dingin maw, Bawipa in fialmi hnaṭuan ṭuan lo dingin hniksaknak tampi, thlemnak tampi a tong rero nain an Bawipa Jesuh Khrih an duhdawt ruang i cui thlemnak le hniksaknak neh in a tuar theitu pawl hnenah hleice takin Pathian in nunnak sui lukhum pek ding a tiammi cu si, a ti. Hi Hebru bung 11 ah kan hmu vekin thukam hlun i zumtu hmaisa zumnak a neitu pawl, Abraham le pawl siseh, Moses le pawl siseh, mithiang tampi Joseph le pawl siseh, thukam hlun i Pathian mi tampi le thukam thar i zumtu hmaisa pawl tiangin hniksaknak harnak tampi an tuar i thlemnak an tong i kirsalnak caan remcang an nei duh hai sehla, sikhalsehla, mit i hmuh thei lomi sawn kha an hmu i lei sunlawinak si loin van sunlawinak an ruah ruangah hniksaknak hmuahhmuah le hremnak hmuahhmuah cu pahtlangin rinum zet i a umtu pawl khan hi nunnak sui lukhum cu an co ding a si, tiah Baibal ah fiang tein in sim. Thupuan bung 2 cang 10nak ah a rawn sim leh sal i, hihi duhum zet i hleice takin Thupuan i kawhhran pasarih thu tla hi a tikcu caan remcang um ahcun hlawm awk theinak caan thla ca um leh dingah ruat sehla, hleice takin Thupuan i kawhhran pasarih hi kawhhran pawl i an tuarnak, amah le a caan tete kawhhran a din pek ihsin Jesuh a rat tiang i kawhhran i kan ton dingmi pawl hmuahhmuah Johan in a rak hmuh sungnak a si ruangah Efesa kawhhran hnenah a rawn nganmi ciah kha kawhhran pasarih thu a rawn sim, a rawn sim i Smarna khua ah cang 10 ka rawn siar ke. Harsatnak na tuar dingmi kha zianghman ṭih hlah, hngilh hlah. Satan in a lo hniksak ding i ṭhenkhat cu thawng ah thlak an si ding. Cule nan harsatnak cu ni 10 a rei ding. Thihnak tuar ding a si hmanah ka hrangah rinsan tlakin um uhla, nan neh manah nunnak sui lukhu ka lo pe ding a si. Tui ka sim kha a rundamnak ai bak hi laksawng um cuang lo ti men ding a si lo. Annih san lai an tuar zia, sahrang puk ah an hlon, meifar vekin an khang, hluai in an at, fei in an sun, cu hmuahhmuah thihnak tiang an tuar khalah an Bawipa Jesuh hrangah rintlak takin martar rori in an nunnak an hlan i, cui Jesuh ruang i a nunnak a hlantu pawl khan, an lei nunnak tiang a hlantu pawl khan kumkhua nunnak, nunnak sui lukhum cu nehtu an si ruangah an ṭuan manah an co ding a si cu ti. A mawi nasa. Himi hi Smyrna kawhhran hnenih thucah a si ih a ngaingai te ti ahcun Smyrna ti sullam tla hi maw rimhmui thawinak ti aw khawh a si. Ziang maw, khalai ih zumtu pawl khan an zummi Jesuh Khrih ruangah an taksa rori kha rimhmui vekin a nungmi raithawinak in biakṭheng ah meisa an khang ih, an nunnak rori kha sahrang puk ah an thlak ih, Jesuh cu ka bawi a si, ka siangpahrang a si ti hlah, Caesar cu ka bawi a si tiah voikhatte phatsan awla na nunnak kan lo luatter ding, kan lo zuah ding an ti lai ah, kei cun bawi dang ka nei lo. Jesuh lawng ka bawi a si tiah ṭih le ṭhia phah cingin leidan ah an ṭih ve khal a si thei. Mitthli thawn rinum tein an nunnak tiang kha rimhmui thawinak vekin an pek ruangah cumi pawl cun nunnak sui lukhum an co ding a si. A kannih Jesuh Thuthang ṭha ruangih voikhat hman hrem tuar ve dah lo, rilrawn tuar hrih lo pawl le annih pawl kha vancung ah kan bang aw tengteng ding ti hrawnghram ih ruah ding a si lo. Kan bang awknak sawn cu zaangfahnak ruangih kan comi rundamnak ah a si ti kha. Netabik, The Crowns of Glory ti si ih, himi hi sunlawinak sui lukhum kan ti ke cu. Kuat 1 Piter bung 5 cang 4 ka rawn siar ding ih, himi hi netabik Baibal ih in rawn simmi. Cule tuukhal bawi bik Khrih a lang tikah a tleunak a dal thei dah lomi bawi lukhuh sunglawi nan ngah ding kha. Cule tuukhal bawi bik Khrih a lang tikah a tleunak a dal thei dah lomi bawi lukhuh sunglawi nan ngah ding a si. Hleice takin himi hi pastor le Pathian hnaṭuantu kan ti ke cu, rinum zet ih a ummi pawl, tuukhal pawl, cumi pawl in tuukhal hmuahhmuah lakih kan tuukhal bawi bik Jesuh Khrih a rat tikah a tleunak, a sunlawinak kha a dal thei ve lomi sunlawinak lukhum cu nan ngah ding a si, ti. Curuangah himi ṭuanman laksawng kan ngah dingmi hi uan awk thei ding a um lo. Ziang ruangah? Kan Bawipa Jesuh Khrih ruangih kan ngahmi hlir a si ruangah a kehram ah ret in, hihi amai ruangih kan ngahmi a si, tiin amai sunlawinak hi hman ding thotho a si. Curuangah mah le mah uk awk thei, dan ṭha te ih thlun. Curuangah Matthai khalah ziang a ti? Hi dan fate bik khal hi amah khal a thlun ih midang khal thlun dingih a zirhtu cu vancung uknak sungah mi tum a si ding, a ti kha maw? Amah a thlun lo ih midang khal thlun lo dingih a zirhtu cu vancung uknak a lut lo ding ti lo maw? Vancung uknak sungah mi fate bik a si ding, a ti kha maw? Curuangah mah le mah uk awk thei, dan thlun thei hin laksawng a kengtel ti kan thei ding ih, martar Jesuh Khrih Thuthang ṭha ruangih an zumnak ruangih martar tiang a tuartu pawl khal in laksawng a kengtel ti hi kan thei ding ih, leilung thil tlaihsan nawn lo, vanlam thil lawng ruat ih lei tisa mizia duhnak kha tanta in thlarau rah a rah suaktu pawl, cumi cu hniksak a si tikah tisa dan ih a suakmi thil hmuahhmuah kha cu a kangral ṭheh ding ih meisa ih kangral thei lomi nun cu ziang maw? Kan sungih a nungtu Jesuh Khrih ihsin a rak suakmi thil ṭha tuahnak kan pianpimi zia a si lo. Ngaingai te ti ahcun maw, kawhhran ah hin zuam aw taktak kan tam, fellowship ah zuam aw taktak kan tam. Himi hi a ṭha zet nain ka ron sim duh ziang so? Pastor te i thangṭhat ruang i kan zuam thei tawk hi um ve hauh kho. Kan kawhhran ah cun maw annih in sang cingcing in ti ruang hi cumi i a fehter theimi, a mawn theimi, pastor te in si maw, kawhhran mipi in si maw, in thangṭhat ruang i cui thangṭhatnak i a mawn theimi thil ṭha tuah hi um ve hauh kho. Jesuh sung ihsin a suakmi si lem lo. Cumi pawl cu meisa i hniksak a si tikah a kang leh thotho ding a ti. Laksawng ngah tlak a si lo. Curuangah hniksak si tikih kang thei lo cin cu ziang maw? Mi thangṭhat ruang si lo. Mi in a nunah kan hmu lo in ti pang ding ti sup awk lam a si lo. Laksawng va beisei ta rori ṭuan khal a si lo. Sunglam i a nungtu Jesuh Khrih in an nun a mawn i lei thil ruahsan loin vanlam thil a ruahsan i an Bawipa i hrangah serh thianghlim aw in an Bawipa Jesuh Khrih a ratnak ding hngak ṭiaṭia, hngak hlap zet i rak thlir ringringtu pawl in an co dingmi laksawng a um so khaw ti kha tui Baibal in sim tawk. Sui lukhum panga Baibal i kan hmuhmi cu si. A cotu kan si ve theinak dingah thu kan simmi kan zate hrangah Bawipa in thlawsuah sak hram seh. Amen.